Сөөлгү үеде бистиң республикада кем-херек үлгүдээшкиннери көскүзү-биле социал четкилерде болгаш янзы-бүрү бөлүктерде чырыттынып турар апарган. Ылаңгыя бо чоокку хүннерде болза, Кызылдың бир уругларның дыштанылга төвүнге 11 айлыг бичии өпеяанны улуг херээжен кижи кырлап эрте берген. Ооң соонда ол-ла херээжен кижи авазы-биле кады ол өпеяанның авазын ийилдирзин, ол-ла төпке тургаштың хол чедип эттеп каан деп болур. Бо хүн бистиң аалчывыс Когараан Тала болгаш ол өпеяанның авазы Айкуш Күжүгет. Айкуш, что было? Вкратце расскажи, пожалуйста. 29 числа, в субботу, мы пришли с сыном в игровой центр, детский игровой центр «Незнайка». Мы там постоянные клиенты, постоянно туда ходим. И сын, как всегда, играл, сам по себе играл на полу. И вдруг неожиданно для меня женщина просто ни с того ни с сего проходит по моему сыну. Первая реакция моя — неожиданность, ну, то есть я удивилась, я вообще не поняла, что это произошло. И вторая реакция, ну, я сразу спросила у женщины: «Что вы делаете? Разве вы, ну, не видели ребенка?» Вот, на что она мне отвечает: «Нет, я не видела», и, ну, довольно-таки в грубой форме. Вот, и тогда уже у меня внутри начали кипеть эмоции, чувства, обида за своего ребенка. И я начала на нее на повышенных тонах начала спрашивать, чтобы она попросила прощения у моего сына, на что она тоже агрессивно отреагировала, и я уже начала снимать на телефон свой. Вот, она, получается, скрылась в туалетной комнате, и позади меня ее мать тоже начала комментировать, спрашивать, зачем я снимаю. Я у нее спросила: «Если бы я по вашему ребенку так прошлась, как бы вы отреагировали?» И тоже начала ее снимать на телефон, на что она тоже грубо ответила, ударила меня по руке, у меня телефон отлетел, и я дала сдачу, тоже на эмоциях. Вот. И в этот момент выходит женщина, вот, которая прошлась по моему ребенку, и со всей силы, с разбегу, можно сказать, она толкает нас, меня вместе с моим ребенком на руках. Вот, и далее у меня уже, можно сказать, помутнение рассудка было. Я посадила своего ребенка на пол и тоже полезла, так скажем таки, в драку, чтобы отомстить за своего сына. Вот, и дальше они меня уже вдвоем, получается, на одну полезли. Работники детского центра, они разняли тогда, когда уже они вдвоем напали на меня. Бо дээрге чаңгыс таварылга. Оон аңгыда бистер шупту база дыңнаан бис, Ак-Довурак хоорайның шажын төвүнче, хүрээже элээди оолдар киргеш үптеп каапкан. Оон аңгыда база-ла Кызылдың төп шөлүнге бир аныяк уругну эр кижи эңдеп каан. База ол ышкаш социал четкилерде хөйү-биле шор-содаа тырттырган видеолар тарап турар апарган, ылаңгыя кыс уругларның аразында. Маңаа бо бүгүнү сайгарып чугаалажыр-биле, чүге мындыг бистиң тыва чоннуң аразында мындыг байдал тургустунуп турарыл дээштиң, бо айтырыгны сайгарып чугаалажыры-биле бистиң студияга дорт эфир болур, Даарта 108 дугаар каналдың ВК деп социал четкиде арнынга көрүп болур силер. Кежээкиниң 19 шакта бистер студияже психолог, социолог специалистти чалап алган бис. Даарта 19 шакта эфирге ужурашкыже.